Meic guay lu khou chuzaenghmei naimei sw kaniw, aniu ravkai kai than punmei tuang khang ganv kai bam the, aniu kahow sw ru khou. Ravkai kai than kakutning mung, ganv gu 18, singnei 19, tingsang nai. Ravkai kai than kakutmei kaganv hei tau aniu kaina bammei tuang ganv hei kumna, laatowna bam the, kaganv dai sa ta la the, mei hei baro nganvna ta kai nimei tuang kumna louna bam the. Mi khou hei, zayloumei hei, Pou Leihaklung Gangmei, Pastor Langpang Baptist Church, ding bammei ai kumna zaylou puni. Thowmung silou nimei hei, thowmung pou hei, Reverend Mansi Gangmei, Executive Secretary RNBA, kamei ruina thow pou silou puni. Mei hei tau, tau lan patnimei tuang, akhatni tat kai nimei tuang duan the. Aniu Ravguangc tuang latkaeng hei akhat pa palou puni thei, aniu tuang thow pou kumna silou puni. Ravguangc tuang latkaeng ruina sa e, Just do as I do, I try to please everyone in all that I do, not thinking of my own good, but of the good of all, so that they might be saved, twna Ravguangc tuang latkaeng ruina salou e. Ngai the, mei tuang latkaeng le pa palum kazauna, aniu tuang duan kaguay hei gay tina ta kai ngam khang Ravguangc ta silum le kazauna, aniu tuang thowmung pou khou mei tuang duan kaguay silou. Sei tingmei hei Aram Mukhi Namdai Baptist Church khatni Mukhimei nac nunc kapang kazaeng lungc tatna bammei, kawlou twna mi bam khou guang bam gaymei, khatni nam kaidingmei nunc, church kaidingmei nunc ta nzianna kawlou twna guang bam gaymei nunc, hei tuang bam hei aniu Ravguangc tuang zauzian ta chakmei tuang, makum towmei tuang bam swna, khatni hei tuang kaganv hei Ravguangc zauzian ta makummei ganv swna guang bam tuang e. Heikumna tau hei aniu ma khou nai bammei tuang thau laa nimei hei, mi hei tabui khang cho twmei ganv khou, aniu mi tuang building hei kaganv gutna khatni kaman sindui, hei khou ruina kum lakloumei tuang khatni mi khou hei kaganv mpeyna gutloumei tuang tau aniu kat gulou nimei, mi tuang tau lan palou nimei hei, mi hei ningtowna bam khang, mi tuang tau hei aniu sei tuang program luaina tat kan sini, mi tuang tingmik ta aniu masu ganvthau nunc ruina panty tangna tat kan sini, lungcthau ta bam gaymei, alau nunc, saguan nunc, meic guayna, aram ni na ram anga, ginguangloumei nunc, nganvna mi tuang tingmik kahak khou hei Ravguangc tuang zauzian ta kasing chaklouna, phulouna, kat guloumei tuang kaningtowna bam khang danc thauloumei, lingthauloumei tau e twmei tei aniu mu mak khang mi hei lan palou nimei tuang the. Zaeng khou ruina ai Bible cham pa mak sini, mi tuang tau hei Poubauhmei Ravguangc hym khang, Pu Ravguangc aniu ta damcloumeipu khatni aniu ta kanloumei Poubauhmei Jisu Khrista khatnina aniu ta takmei nga guanglou bammei Bumaengh Nthanmei kathumh rui akhat swmei zanc khou Ravguangc simrui swna bammei Reverend Mansi Gangmei, RNBA tuang Executive Secretary, ai rui mi tuang tau hei lan paloumei tuang e. Guayna pei lana ban lu khou. Kumna tau hei aniu tuang minister ruina ribbon hei cut swloumei le kazauhna kamei hu puni. Khatni associate hu puni. Kage naimei church leaders guay tei kasuna guay hi bro tuang o. Kumna thei alaumei guay kumna thei kumna o. House of Prayer, Muki Namdai Baptist Church, dedicated to the glory of God on 18 December 2019. The gates of hell shall not prevail against it. Matthew 16 tuang 18 khou naimei ti e. Minister by Reverend Mansi Gangmei, Executive Secretary, RNBA. Champoumei Gin, Pou Gaykhangam, Honorable MLA, Nungba Constituency, ex-Deputy CM. Khatni Pou T.H. Adai, Special Contractor. Stone donated by R. Namkhualung and Ningkamliu. Kena kum hilou bam e. Kalumpui kai khatni huayneymei kai hei Poubauhmei hym khang sei tarik 18 December 2019 khou kat guloumei tuang e. Tarui rangkat ruina dingkham dai ngam mak khe. Twna sei, ni khou tei khou mung pou swloumei, tau pa pakanmei, Reverend Mansi Gangmei, Executive Secretary, RNBA rui, Champoumei Gin ruina Pou Gaykhangam, Honorable MLA, ex-Deputy CM, khatnina Pou T.H. Adai, Special Contractor, Champoumei Gin the, khatnina tau phungc paloumei, donate swloumei hei R. Namkhualung khatni Ningkamliu kanei ruina mi tuang tau hei phungc paloumei tuang the. Mei Ravguangc hym sw bam kan di tho. Amen. Kumna tau hei aniu ravkai, aniu kalumpui kai kiu lan pakhang sw puni. Aniu mi tuang sermon mei tei kaikham hei lan puni khou Ravguangc tuang latkaeng hei pa pana aniu kum sam khou Kalumlu number 24 khou hylou bammei tuang latkaeng hei, heikumna hylouna bam e. Rey nunc guay lan dai paro, rey nunc kaikham guay lan paro, hymdaihmei guangc gut kandiu, hymdaihmei guangc kiu thow cho, kamei hei ringhpouc e, tanbauhmeipu e, ringhpouc e, baengtan riliakmeipu e. Rey nunc guay lan dai paro, rey nunc kaikham guay lan paro, hymdaihmei guangc gut kandiu, hymdaihmei guangc kiu thow cho, kamei ringh ngammei kaipouc e, hymdaihmei guangc kiu e. Twna, Poubauhmei latkaeng khou, Ravguangc tuang ringhmei tuang latkaeng khou kumna nai bam e. Kumna tau hei, hei mi tuang kai hei lan puni khou, Poubauhmei khou duina lung khou. Nzianmei Ravguangc, aniu ta damcloumei ringhmei Ravguangc, gaymei Ravguangc, asei twna kawmei tuang tingmik hei, aniu khang neihla daihmei tuang tingmik tiswlou e. Nthukna aram Mukti Namdai Baptist Church khatni Muktimei na guay, khatni gin guang bammei chumei kaguay khang, neihla zaeng gaymei tuang tingmik khat sw the. Poubauhmei nang tuang zauzian, nang rui nkhavloumei tuang, Poubauhmei nang khou huayneina bammei kai khang, hei pi tuang kai hei daina chuchuina kasiamh thaulou bammei hei Ravguangc nang paan rui. Kumna mi tuang kai khou ntaw hei aniu guan nimei ganv khou hei, aniu khou chuzaenghmei tiilou, aniu taw hei nang khou guanna kat guloumei tuang, takei nimei tuang mung kaguay hei nang rui zaylouna, nang rui nkhavlouna, aniu tuang program hei ndiuna gayna, suakna nang ta thuanc kuna, takei ngam khang aniu pang khou nang guang bamlou tho, aniu kaipouc nang swlou tho. Hei guay hei kaloumeipu, Nazarethmeipu Jisu zanc khou huayney e. Amen. Amen. Mukti Namdai Baptist Church building kathan Ravguangc ta kalumna bam khang, Poubauhmei ta ariuna, kata kachuna suaihiam laatowmei bam khang kasiamhlou bammei tuang kaithan gaymei hei Ravguangc hym khang, Poubauhmei tuang suaihiam laatow khang, Poubauhmei siamruai swna bammei Mansi Ganmei, Executive Secretary RNBA, rui Pu Ravguangc, Naipou Ravguangc, khatni Bumaengh Nthanmei kathumh rui khat swmei zanc khou mi tuang kai hei laanc kalou e. Kumna minister ruina khatni associate pastor nunc guay ruina swna kumna kai kam kan e. Kumna tei swna swna ni kumna ni bammei hei, luailouna, meic guayna tuang suaihiam lou touna, hei na nang khang, mi tuang kaganv hei, kan ni ni o, Act of dedication tei, minister, minister. Aniu khou, bam bammei hei, dedication tuang taanv tu silou mak ge, sin khang tu tuang the, khatni mi tuang program hei kai khang tu tuang the, kumna taw ai, khat kunmei tuang, rav kunmei tuang taanv tei taanv ni, mi kiu, ai rui na, kumna pa pray tuang nai the. Ai rui na aban kum zay thau e tuang nai the, mi hei rui na sa nimei hei. Aniu rui mi kai hei khat kulou the twmei hei sa ni the. Aniu se i pana mi guay ta ti phaklou tu, gay diang tu tu nai e, twmei hei aniu arrange sw the. Hei kum bammei khou hei, aniu kat kumei tuang, meic guayna rui kat kumei tuang ta, ta the, zaeng rui na, ai rui na, minister rui na pamei tuang, samei tuang kata guay sa tei rui na, ai rui na, ban, zat, tiak khang, zay thau e tuang nai the, meic guay rui na, aniu rui, mi kai hei, kat kulou the, tuang hei, sa dau the. Meic tang tu tei ai rui na, kat kumei tuang ravsuai, suai lou e tuang nai the, i tuang plan e. Kum e tuang nai the, meic guayna, bam tina ni bam kum the, mei khe tu, Ravguangc ta chakhwang swmei swna, aniu tuang lung bam tina, aniu howgalakan, bam, howgalan, ni howgalan. Aniu rui mi kai hei kat kulou the. Tingpuk kandih dammeipu Ravguangc hym khou, kandihmei ta kaloumeipu naipou Ravguangc hym khou, Ravguangc mei nunc ta sw kaloumeipu Ravguangc Bumaengh Nthanmei hym khou. Aniu hei, Ravguangc ta kalummei bam khang, nthanmei Ravguangc ta mathiu pa kariumei bam khang, maansei guan guanna, theiclouna, ringcthau lana, hymdaihna bammei Jisu Khrista tuang gaychamv dinhmei bam khang, latding than tuang ordinance kanei, tilup rui le, maniat tak tu taanv sinmei bam khang. Aniu rui mi kai hei kat kulou the. Khristian nowsuan sualoumei bam khang, alau nunc ta katgutmei, nchamloumei khatni zaengzayloumei bam khang, theihbaihmei khatni chwnsi zaengsimei ta swloumei bam khang. Aniu rui mi kai hei kat kulou the. Lwmmei guay ta siam thauna, nthanmei nunc ta tinthuiloumei bam khang, paapmei nunc lunghlaic guangmei khatni Ravguangc guangcdic tidai thaumei bam khang. Aniu rui mi kai hei kat kulou the. Pu khatni Naipou khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Aniu rui mi kai hei kat kulou the. Aniu bam dana si kei. Meic guayna, lung thiam samei nunc tei ni ting suina tinglou tho, lungmei nunc tei ni bam bam tei suina tinglou tho. ngam karui na tei khou, ping bam, kani tingkum kani, dui bang kaneimei kaguay khang damcloumei, tingkum kachung khou na bammei, kalung khou na bammei, kalung ring kaguay khang damcloumei Kaipouc, puat kaguay na Kaipouc, aniu ta damcloumeipu, ringna bammei, aniu lwmmei Ravguangc, nang ta kanganvna nang tu e. Asei twna pam tuang tingmik lay kani tuang, hei tuang khou ganv hei, aram Mukti Namdai Baptist Church rui nang ta kalunmei kai khang, nang ta thuanckumei bam khang, nang lat pana samseimei bam khang, Poubauhmei, Poubauhmei nang khou suaihiam la khang, aniu nang ta ariumei bam khang, kasiam thauloumei tuang kai hei, Ravguangc, nang tuang zauzian pam ni ta kan ni tuang e. Heikumna Poubauhmei, mi tuang kai hei, nang hym khang, aniu guay nang khou kat kaloumei tuang e. Poubauhmei mi bam khou guang lana, aniu nang lat ta kathay lana, aniu khuay kadaw lana, nang khou suaihiam neina, nang khou rui pumtan lat touna, nang guang di khang, taanv leina kat kapui bam, swmei bam khang, Bumaengh kaluan thauna, samseina, aniu khat khat ta katiu karimei bam khang, Poubauhmei nang ta thuanckuna, nang tuang zauzian ta kasing chakna, Poubauhmei nang ramzian kahuat chakna aniu thuanna bammei bam khang, tei ringcpoucmei tuang kai hei, tiiloumei the. Poubauhmei nzianmei Ravguangc, mi tuang kai khou hei, nang ta lwmmei nunc, nang ta kachu khang guangmei ganv khou, nang khou huayney khang guangmei ganv khou, Poubauhmei, nang ta kau thaumei ganv khou, nang rui kinglou o, nang rui chulou o, khatni lungcdawlou o. Lwmmei guay rui, kaniw tuang ryanra mak kei nang khou, ravdauh huayney kummei ganv khou, Poubauhmei nang rui kinglou o, khatni suaihiamlou o. Paapmei nunc rui kaniw paap kalau bammei ganv tei, Ravguangc nang rui kaniw paap thuaklou o. Ravguangc, kagi naimei tuang suaihiam neimei ganv khou nang rui kinglou chulou o. Hei bam hei, Poubauhmei nang tuang thurik lou kei tei bam, latganvmei bam tiswlou o. Nang ta ariu toumei bam tiswlou o. Maansei kathan puatmei bam tiswlou o. Poubauhmei, khat khat ta kuaklou khang kasiam thakmei bam tiswlou o. Kharui khat ta nzianmei bam tiswlou o. Mi bam hei, Ravguangc, nang tuang power house, Bumaengh tuang swmei tuang pumtan ta toumei bam tiswlou o. Suanmei bam tu, ai rui nang phaan ding lemna, khatni meic guayna king swna, hei kaguay hei nang ta thakloumei pu, aniu ringc bam kai khou, Poubauhmei, zing sw zang khou, khat lou na thuanc nai e. Amen. Ade, aniu tuang pou rui na, church dedication ni khalou the. Katau thu aram nang, ti nang dai church hei aram nang pou rui si the. Sai khou thauna, aniu ram khou kuna, thei na, khatni kalumna huayney bam bam the. The. Kan bai tuang suaihiam tei, sai bai kaguay na bam bam guay na ni, chuzaenghmei, khatni ravkai tuang suaihiam tei, nai sw ni o, sa ni the. Mating na bam guay ni rui na, ke, thei khou bam guay tei, sini zan rui na, ke, kum tuang e, ni kum duan ni guay zai, ke, kum tuang e. Matau tu, sw kai mi lung lu tei, kui guay ni, sw lung la, sw ni. Khoutei guang tei rui muhzwng na than khou ta e. Ai thu cedar thing rui kasiamhmei kai khou lungcna bam the. Tiki Ravguangc tuang latdanv khou thu kalungmei thuikai khou louna bam the. Kum tei, latthangc rui sa e, nang khou ningpat ningpatmei tei tang khou, kalam thu Ringhpouc rui nang ta nkhavlouna bam e. Kadai khou tei, tiki mi nunc zingbangc tei Ringhpouc rui nang than khou ta e. Ai rui sa e twna nang David khou tatna kumna sa o. Ai rui lungnimei ravkai kasiamhmei tei nang khang e, Israelmei ta Egypt khou rui taanv patlou lat khou rui kauna ntaanv nganv ai ravkai khou bam zat mak e. Ai heikai khou rana bamna tatmei, tatmei khou e, sanei. Ai rui Israelmei ta tat tingchanna bammei khou, khoutei ai rui kadaloumei kapi nunc khou tei, kaniw tabui swna akhang cedar tuang ravkai kasiamhlou mak cho twna sa dat kan mak e, twna Ravguangc tuang lungning sa e. Swna khou rui ni khou sa ni nai sw ni o, aniu tuang ring khou rui na, nai na bam si. Naimei swna ai paklou dat ni e. Bau pa kamei rui na, tiu, OT khou, e, kumna tau na, NT khou, New Testament, OT khou, First Corinth khou rui na, First Corinth kathumh khou, kumna sw, kumna swmei, kumna rin bau khou ni e. Kumna rin bau khou ni, ai sa ni sw bam ni e. Nangniw hei Ravguangc tuang ravkai e. Nangniw khou Ravguangc Bumaengh bam e twmei nangniw thay makna cho? Ravguangc tuang ravkai sw kasi thuimei katu, Ravguangc rui kata sw maan puni. Ravguangc tuang ravkai tu nthanmei e, kumna mi ravkai tu nangniw e. Paul na Corinth khou ravkai tuang lam khou kumna tei nai e. Dui nang khou kum ta nai na dui khou kai la khou. Zianraguang, damloumei Bible rui Ravguangc kum ta dui e. Sei hei nang Isa mei nang dam rui nang khwan na kachunna, bam mi tuang tingmei ta, bam mi tuang tamna, nang kumna kachunna, bam mi tuang tingmei tuang nang tei tau tuang nang e. Mi Ravguangc khwan rui e ta dui e. Kuang nang tuang ring na kang hei, Bible rui kai na ma rui tau ma ta, mi ke sw ni tuang kum mi nang khou. Ravguangc rui suanmei nang mak kati e, nang rui na tingsamlou, sasamlou ro. Nang suaihiam pa tuang ganv ti sw ni e. Hei tuang ganv rui nang khou tiilou e. Jisu zanc thanlou ni e. Amen. Aniu ravkai tei than kumei, kan kumei tuang taanv hei, mei mpeyna kadam, la khou sina ni guang khang e, how ni how gay si khang e, nang sa khang e na, sei rui na how tuang kamei ni bam khang e, khat rui na how lian guan tei nang ni bam khang e, heikumna ni nai e, nang sei hei, mpeyna kariu nai, kariu rau nai, kumna bam khang e. Kumna guan sini, aniu guay, hei kum pri hei, mi kum guay ta bam guan sini, sei ni kumna ravkai, katuang tingmik, guang ti zaeng rui na, kai kumei bam, tei katuang na, kum ta sw ni guay ta, sei ni kumna rui na, aniu, kum kum sa za kum kani, aniu rui na, kadan ta lo ni tei rui na, tau program kani, guay ni ta program, seven kum nai kum ta, kumna, aken nai seven zaeng na, sam sam na, tei kum, tei kumna ta, ta, tei kumna ra le na, guay za, kam khou ni, kumna sa e, kumna, ting bam na tu, ting rui na, na, ni bam ni e, kumna sini, sei tingmik hei, hei na, historic swmei tuang, tingmik swmei tuang e, kasu tuang khou e, mi tuang tingmik, mi tuang new building, new church, church building hei how tow nina bam thei, sei khou how tow tuang the. Aniu panty khou, tat sini nuh the twmei tuang, aniu khou bu bu ni sw sw ni nai ni tuang tu ni ha the. Lau guay ni, tingkum ravkai guay ta kuana bam ni ta sei bu kan ni tuang ni the. Hei guay na special swmei tuang ni ha tuang the. Tiki guay rui na, lu sam na, lu gay ni gau, tat ni na, kuna gau guay rui na, mi tuang decoration, mi tuang church hei kasiam thau guay ta, pumtan khang na, tabui swna, hei chumei ram kamei guay ta, sei tiki ta tuang zaeng na, mi tei na, lum thau guay tei na ni, nai lou e, nai e. Baram guay sei tuang guay, program kathum, item kathum, value ti zaeng na, akhat guay sini, khat hei ta, mi ta ni program swdat, swdat ni tuang zaeng na, tuning program na ni sa tu, nai lou ni mo. Kamu guay sini, kamu khat khat tei, kalam tei, tui na ni ta kai pa, ni na pau pa, ram khou ni ma kai, ram sa ni ta tei. Apuan ni king tu king tau ni nu ni, sw ni ni. Kagan ni sw mak tu ni, kagan ni sw mak tu ni, pastor ni na tu bai tu ne. Sei, ni tuang building, kai tuang lou ni tuang, ni tuang kakhan tau lou ni hei, ni tuang Ravguangc, kalum kai. Hei, kalum mi tuang, kalum mi kai zat hei, Israelmei nunc ni, kakan ni, ui, tingkum sing bazai. Hu thang, Ravguangc khou. Tingkum mi tuang building kai kai. Hei kan sung, surung ru, hian na kai mai, Ravguangc. Hei kan sung mansei surung, hai khat guay hian tuang mansei, guang riu na, Ravguangc khou, kan guang kan guang ni, nai ni tuang the. Guang surung nai ni tuang. Hei khou tuang tuang de, ting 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 tuang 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 the. Temple, kaniw rui na mi ganv khou church ni sa e. Temple na sa e. Hei khou ni ravkai ni sa e. Aniu na church, kaniw ni ravkai, ravkai ta kaniw ravkai ta. Mei tuang, kalum tu gay the, huayney tu bam, huayney tu gay the. Kumna, Israelmei nunc rui na temple na sa ni hei, a place of worship. Kalum tu gay. Worship of Yahweh. Jehovah Ravguangc ta kalum bam, kalum tu gay. Sa ni the. Sacred or holy place is the meaning of the temple. Ravkai bam ni, thanmei bam, thanmei bam, holy place. Kana kum sa ni. Ituang, tiki ituang ravkai, sa si, si, si. Kumna mi hei, Solomon rui na temple kasiam thau kan rui na, kaina kasiam thau tuang the, kumna hei rei lian the. Tiki, mi hu khou, kalummei kai asaekc ni kumna, naimei tei, nai kan tuang nai e. Kumna mi hei, Eli ganv khou, hei kumna, kasiam thauna, kalum kan khou, kumna nai e. Eli ganv khou, kalummei kai, Hana rui na, ravkai khou na, kalum the, ni rui na, sa bam na. Kamei na kam kai sw zaeng rui na, ravkai nunc ta rui na, kalum e kumna, kalum sa kan na, ni, lungning lung na, Ravguangc pau ni la khou, sa sa kan na, khwan sin sa thiu thiu rui na, sa hei na, sa kan ni bam ni ravkai. Ni ma, Solomon temple rong yu hei. Kai de, kumna, Israelmei nunc hei, Mousi rui na guang bammei ganv khou, kaniw hei, zipui kai, kazik ram khou, hei kumna lungc ta bam puni. Bu kha bu nai lungmei bam nai e, zang bu zang sui na lungmei bam nai e, Ravguangc rui na, kalai ta tho, nangniw zipui kai, nangniw kailuangc tei kalai ta tho, samei ganv na tei, kaniw tuang hei kai, hei rui na khalou na, damdu rui na khalou na, nangniw hei kai khang, damdu lungcna bam tuang. Gaymei sina relax sw tu e ni. Kummei thu, pui nunc, na nunc, kazauh tei thu lak tu tei bam ni. Hei kummei mei si rui na, lungc tei bo kummei ganv khou, taw tei bo kummei ganv khou, kabam adih gayna zala kan tu sa. Srin tu kan gay gayna sw ni tu. Kumna tei guay, senior ni, holiday khou, ai mei tuang, program tuang si, kani rui na, holiday, tat mi tuang, san kam, khou nai mi tuang, dessert, aniu rui ta zingram rui ta sa e, dessert hei, sipum ram hei, nai tat mi bam hei, i bam khou tei, Ravguangc rui na kaniw ta, sang zay na guang rui na kumna, lungc ta bammei ganv khou, hei kai lungc swna, double rating na kumna, lungc ta bam e. Mi ganv tei, kaniw rui na, kasiam thau na, sw bammei ganv khou, zipui kailuangc tei thu kaniw rui na zip bammei tuang kailuangc paeng tu ka, mi tu tei, Ravguangc ta kaswpui kai, Ravguangc ta kaswpui bam, tent of meeting ni, tuanmei na, kaniw zipui kailuangc pei pei na lungc bammei bam rui na, tei na khat ta pat lana, hei kumna, hei kai Ravguangc ta kaniw bam, Ravguangc rui na lungc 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 bam, tent of meeting, kum sa na. Hei lam tu ta khou na tau hei, mani kat tu tu mi ganv ta khou, tu ni tuang mani kat tu, tu ni mi tuang hei ta sa khou ne, aniu nai lam zan re ni, buang hei, tang lam tang ni, hei kumna, tang lam tu sini, ai ni kadau lam khou hei ni lau, bo lam tu sa lai hei, hei ni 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 sa lai ni hei. Kumna, mei khou ni bam, hei ni kai. Kumna, kai the khou ni bam, kumna kai khou ni kai ni. Assist lou ni, nunc thang, takum, sana, kai ni kumna, kha, bam kai. Rate kana, rate, nung sa kande, nang program na, kaina, program hi na, ne, kung si, ne, kan, ne, na, si, ne, na, ba, ko, ne, program, ong, na, na, ka, he, ne, step, ne, kan, kan, program, ong, na, program, Ravguangc tu latdanv, Ravguangc sw na tu la, bin siam ta kai Ravguangc latdanv kha the. Nai rui, se hei, kakai katham, kum kum ni ha, program kan ni na tu ta kan, sa the, nai rui, rui na ta kan bam ni. Hei na, sa ye, yun, san ni kan khou, ni, raka tu san ni kan khou, rus kan ro na, tu, praise worship tu, sa na, kasi tu, siam tu, kai, kuma, tu ra na, rus kan ni kan kai, ni kan sa ro, ni kan hei. Zero na, rong, assist rong, assist rong, after that, rong, rong. Aniu, meic guayna ai e, ni hei, Christian meic guayna, kakhou swmei ta, kakhou tuang ni khou, kheilou na kakhou tuang kan khou ni, kumna kakhou tuang practice, practice hei layna, ni hei, Europe nai nunc rui na, sin tuang e, ani church khou, Europe nai khou, ani na, Class ruina mata khat discipline loumei kummei ni hei sin mak ge, nang kummei hei kabak thaylou o, nang tuang sinimei hei sin mak mak kumna, khang o, kummei tei, kakhou ni tuang the. Nang bammei hei, aniu gay the, aniu the, aniu the, aniu the. Ravguangc nang chu zang, Ravguangc nang chu zang, kata ni karu ta, aniu ni tuang ni ka tu sin khang ni tuang the. Ni tuang ni ka tu hei, sin khang ni ma khou, nu ka sw kan khou, cross dan ai lu the twmei tuang hei, Cross ni hei, Christmas ni na kau na khou, hei kani na hei na, kai lo rai khou lu khou, Chairman khou lu rai khou lu the, ni tu na lai, Ravguangc ni rui, lu ni tu lai, lu ni lai, kai na kau, Mass confession ganv khou, Ravguangc khou ni kum ta na, Ravguangc ni kum silou khou, mei, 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 Amen. Ai na text na sa ni mi, First Corinth 11 tuang, bam Paul ni hilou ni, dam dam kai ni so. 11 tuang sw ni kai zau. Ai rui nangniw khou dinclou kanmei hei Poubauhmei Jisu, hei Poubauhmei rui saloumei ta e, mi kiu thu, Poubauhmei Jisu kata tidim nimei zingbangc tei, tian tuang khat lana, Ravguangc ta thuanc tuang, mi tei ri bakna sa the. Mi hei nangniw khang tiipatloumei kum the, ata ningtow mi hei o. Hei tei, kumna zingbangc na pu tang pu khou kamei rui guang khat lana, mi hei azei rui swloumei adin khang tuang guang e, nangniw mi hei zang rui kathui ata ningtow khang tanu sa the. Poubauhmei Jisu na dincloumei tuang lat kan ka tei Paul na sa kalou na Corinthmei tuang kumna khou bammei nunc tei kumna ding datmei tuang the. Yung text dui mak e twmei zaeng kailou bammei tuang e. Chuloumei, kingloumei guay, Poubauhmei suaihiam e, tiiloumei sw diu. Thau sa kanmei khou tei, Poubauhmei Jisu rui na kaziap guay khamhmei tuang zingbangc, kata nim nimei tuang zingbangc ta, kamei mpeyna lungning anau tei, kamei rui na khamhmei tuang kadilou nimei tuang ganv guangmei ganv ta, mi tuang mathak kika ni upper room, mi tuang kahakmei tuang bam tei Poubauhmei Jisu rui na kaziap ganv ruina kanei le, kariuna swmei tuang khamhmei tuang tat tu, mi ganv tei Poubauhmei Jisu rui na tian lat thau la, mi hei apum khiak swmei tuang tian e, mi nangniw khang bak loumei tuang e, nangniw mei tu o, tu lana nangniw ta ningtow tuang e, nangniw mei katumna ta ni nai. Poubauhmei Jisu rui na kaziap guay kadilou tuang e. Aniu ai, nac nunc swmei nunc, Poubauhmei Jisu zei rui na khiulou kanmei, khou kanmei nunc, aniu ni kata ningtow khang, kata thuanc kuna lou khang, katuang nzianmei pary tei, kata khang, kamei rui aniu khang theiloumei tuang pary tei ningtow bam ta, amu mak khang, akhang rui Poubauhmei Jisu rui kapum bak lou tuang e, twmei tei ningtow mak khang, mi nam sa, aniu se ningtow ta lou tho, kana mi tuang tian hei, pastor nunc, tau hei, niw na, ram kiumei, kiumei nunc rui na, kumna zan guang puni, zan guay mak san tei, aniu praise and worship leader mei nunc zay lou, zianmei lou, kumna, guayna, kumna, aniu tu sa tei, kaganv ni lou dat puni, kumna, no? Pastor, tuang sis nunc na di ko no. Tu tei kena zauc lou ni swlou e. Mi hei lwmloumei nunc khou tan na, kumna, zan tan o, Poubauhmei Jisu ta ningtowmei tuang, kapum khiak swmei tuang tian tei kumna. Guang bammei, charynmei Joseph kai khou, nang rui na tingkum singnei khou tei, aniu guay maansei na ta, mana khou thau kalou khou rui na, mei na khou, Jisu Khrista ta, cross khou theilou kan tei, aniu guay, aniu ta, aniu ta, nzianna bam khang, aniu guay ni tuang, nang zanc thiak swmei tuang towmei kaguayna khou, aniu guay khou pumtan ti kaluanlou dat khang, aniu, nang tuang nzianmei tei aniu guay titna bam khang, lena sa, tuang swna ni tuang towmei guayna khou, mang tuang panty khou, dai tham khuna bam tuang, aniu na rui na, siam dat khang, guay hei, aniu khou na rui na, pum ring, bak khou loumeipu, Jisu Khrista zanc, tingna sa hei, Amen. Poubauhmei Jisu Khrista e, mi hei nangniw rui kakhou mei kalum kek swmei kian e. Ata ningtow lou khang ni bo sa e. Tian tei tang pumei nganv khou, kamei rui na guang khat la thau dat rui na, heikumna ding key rui na, mi hei nangniw khang rui bak palouna luang keymei azei kiak swmei tuang ravkha the. Ata ningtow lou khang mi hei nangniw rui ta ni nai, mei rui zang ni nai, Poubauhmei Jisu rui na, kaziap na tei, mi tei, aniu guay tat kiu swna sei hei, akai ni bam tuang e. Tau hei, aniu pastor, rui zang guang dat ni, nai tei. Kumna, silouna khwan bam pu o, aniu, tingkang kan lu nai tei, kumna, sin, zang zang dat sw ni, aniu lu, kumna, swlou dat di nai e. Aniu pastor nunc ding ding na bam nai guay. Loumei nunc khou, Poubauhmei Jisu tuang, zai kek swmei tuang. Thuanc ku e sirinmei. Nzianmei rui padikmei Ravguangc, Poubauhmei nang hei aniu ta nzian e twna nang rui samei na ramna, kung kanmei tuang pumc bak khou, kung kanmei tuang zei tei aniu khang lun patlouna, Poubauhmei nang rui nang ta swluai nimei nunc zingbangc khamhmei tuang tak tu, mi hei ai rui guang dat makpui sa, nang rui ata ningtowna bam khang, ata manianna bam khang, ata dingdauhna bam khang, tana o twna kadiloumei tuang, thukmei tuang taanv kahak tei, taw tuang phungding kahak khou, aram Mukti Namdai Baptist Church khou, heikummei tuang kadaw gaymei, Ravguangc nang ta manian khang, nang ta ningtow kaluai ta bam khang, nang ta dindauh tana, aniu nang ta makumhna bam khang, kadaw gaymei tiilouna bammei ganv, taw kahak, nang na nunc swmei aniu, nang zei khiak swmei hei sinna bam e, hei kaipouc nang ta thuanc ku. Taw, nang zei khiak swmei aniu sinthau nimei ganv khou, sintowna bammei tuang, nang zei khiak swmei chak kam guay khou, nang rui sw than katilou o, mi hei aniu tu kei zang keimei ganv khou, aniu pumc khang aniu hakchang panty, kaniw bumaengh panty khou, suaihiam kathan la tuangmei tuang drakha dui ti tiswlou tho. Poubauhmei aniu zang keimei ganv khou aniu pumc khou, simei gay makmei zang rom nimei tuang aniu tuang suanmei nai bam khou ni ti tu, nang rui mi tu kuaklou na. Kummei tiki, Poubauhmei mi sintowmei kathuina khou, bumaengh panty khou, hakchang panty khou, Khrista nang ta lwmmei tuang panty khou tat gut duna, nang ta nzian diangmei, maniatmei, dindauh bam khang, Poubauhmei nang ta kaganv kathuina khou aniu lungning chwn rui thuanc ku puna lung bam khang, taw sinna bammei tuang guang kathui, latowna bammei kaguayna khou, suaihiam kathan tei tikeylou na rana, aniu khang kapumc bak patlouna, thouloumeipu, aniu lwmmei Ravguangc Jisu zanc khou suaihiam neipui tuang e, Jisu zanc khou rui. Amen. Aniu khang, Poubauhmei Jisu rui bak patloumei tuang, tikeylou kei bammei tuang, zei khiak swmei tei aniu ningtowna, aniu ningguayna sa o. Taw hei, aniu pastor nunc rui na, bam guay tei, kakha bam guay tei mi, mi guay bu kha, zian nu kumna swlou khou, swlou khou kakha kha kadiu, mei mei namei tu ring na lou mei, aniu compulsory lou de, mi, ta tu kummei tuang, aniu ning lou, swlou de pa, aniu, khou nai mei, khou nai mei, khou nai mei, khou nai mei, Worship swmei tuang ganv, mi tuang kai lou kailoumei tuang ganv, ntat suanmei tuang, nung suanmei bam, mi tuang kai sam, kingmei tuang ganv, Poubauhmei nang ta kagei na bau the, Poubauhmei nang ni lou tuang dunia kai tu, sino nang ni bu ni lou ni kai, e Ravguangc ni guay, Poubauhmei nang ni kahawmei tu tei rang nang lou than mung kan sin tu, mi tuang ti hei, lungcna bam na. Nang rui ta chu kachan da bo. Asei hei, Poubauhmei. Aniu khou naimei tuang Poubauhmei, ai, aniu khou free kandih na bam khwan sini, tingkum free ni khou silou e, nang kum kandih khang, Ravguangc hym nang tu lou. Tii palou bammei, zianmei guay, tii patna sammei, mei ma mei nang e. Tii patna bam ta gay ra ni bam ta ni lung sum za na bam tu, suaihiam gay ni tu lou. Au, mi guay mei kum mei na, nta, Makumna zauc nang tuang ni na. Suaimei nang ba e, tuang e, tuang e, Poubauhmei Jisu na tu kai tuang na. Tuang kummei. Amen. Oh, mi guay, pa, tu presence. Chuzaenghmei tei, tilou na tu pa, laalou na, mi guay, mi guay, tu, suaihiam na tuang na.